Elu-eluhom majo tua mata di bata. Dilas ni rohanami di bagas setikyon. Ima dinang majalo pasu-pasu anak nami dok paruman nami siat tuhata merhide nama sora. Elu-eluhom mama. Nunga dia lulu kobe amang tua mata mertua di bata. Asal apa soalnya dia tua-tua. Totong melu tua mata sorry beda. Tua raja na tua-tua dah tu inata sorry beda. Au tung suran nona dong. Na lobi hurang pakuling nami doh di perulon nami. Asa maniroi akar raja na liat na lulu. Lulu homa tu raja na liat na lulu. Gabi majalah orang sama pada nami. Nunga dia lulu kobe tua mata na dia na lulu. Lulu damang ma tu tod di perbedia. Ala tod di perbedia do na boy madrogani hami. Lau mangulau perada tonon na hopar tulomoni rohani Tuhani. Badamang ma lulu ma tu tod di perbedia. Nunga dia dulu kau memang tutor di perbadiai. Didok di hatanina tua-tua. Asang dia merhiti ular sadarion. Badamang ma kodang mula-mula. Blaus padu budamang ma tu kodang sobai. Bema amang pada nami ala nunga di baik kobe kodang mula-mula doh kodang sobai didok na tua-tua asa marmula gabe marmula horas bada mama kodang liat dia selia penggabian liat parhorasan di sude pino parnimur sa sirumongguron. pada nami nunga di baik kamu be kodang lihat tidak kodang sabi-sabi dia amyak kana marah marangki
No ay ngamang ala ido samal na di barad ditikikeleng yan akon namyon ni meme matutudo si panganon asa ibur-ibur magoda. Jadi dung magolang dung marumah tangga na sida. Memeon nami madoho poda asa rumah tangga na bahagia non na sida. Dia dopan nami lumobi ma dia dopan itu hani. Badamang magodang marmeme. Marmeme mahida tu parumeta. Jadi songoni badi hita nama rahamaranggi pinoparnyo puta. Nunga tapasahabe meme nauli meme nading ketupar mai tarok tuanata. Anggiat madi basu-basu tuatai gabi rumah tangga si belas ni rohai di keluarga taborsa si rumongkur. Songoni cara di hita ke tapasahabe tu urta. Nuang pihak kamang boru. Ala nungga si kopami marsi sabi-sabian dok marsi memean. Nuang pe hupasatami mabertiket tua mamguru nami. Baik kamu mah hatamu namang guru. Ate manang di hamura jani hula-hula nami lumubi nang di debata. Kami pitutura janami las doroha nami
bumi di ulau tasadarioni mana majalo pasu-pasu berbagason na tulang nami dohot tulang nami sian bagas jauh hatta marhite na pasona. Jadi molo petung holon na tulang nami Raja Bulun dang na makurangi hami di kasanga ni naulin na ringgan so tunggabe adong kapanari taon ba totong mahita marsipa ululuan na marhula-hula boru basongon indok dina tua-tua dang sudah tina pudung ala dang sakko tina balia dang sudah tina uhum patupaunnya hami kepada galengom muna ala si patupaun ni tangan na susadia. Jadi maulah petung songoni raja nami songon hata ni si tua-tua titik masih gopa golang-golang do pangarahuna otik sasadia pe lasma rohamu raja ni ula-ula nami songoni ma padohan nabi raja nami atau para musik Gabi na yang marsoba maami tu ula-ula nami baik damang mga godang na naho bartusi. piatong madok uliatin matutuhani. Tuari juluano peka mang boru. Sikat ni naung pinasaha muna soba muna tuhami. Di pasu-pasu tuhatta maka ulam muna siganupari. Lau sonima akka pahopunami berenami berenami. Sudiak kada dana na pinalumihon ni tuhatta tuhamu. Di pasu-pasu may gabi anak na bisu. Anak na pistar tuari juluanon. Asa marhite na marbisuk dohon na marpistarak ka berenami. Marlas ni roha hamu akka mang boru nami. Marlas ni roha hami nang akka raja ni hula-hula mula. Dohonon nami masok kata ni na dua-dua.
Dokono nami masuk kata nina dua-dua. Bagot do namar harto dulu do namar rubian. Di sobbamuna na romad dapat to kami. Horas mahami raja ni hulauna majalo. Digadai itu hatta dihamuna pasu-pasuna. Dihamuna mangalian. Matu. Si monang-monang mamang buru. Mau lihat Alanong ro hamu madapat to kami. Ro mahami manabi-nabi hamu akamang buru nami. Hilala kami mau lihat igudang ma raja nami Raja Bulun. Alam mereng kapartikia kita amat raja ng situan na torop. Totong do na yung hasiatot na diba. Bay hilala roh nami. Nang usaha may raja nami. Gabi-gabi So, amang buru. nami. Atong sikopan nami ma. Saha solo man saha tubot ya tugat ni tigaras. Mama suma-suma amat tadi bata. Dihita keluarga borsa sirmong boru bere do ibe bere. Leleng mahita mangulu. Gabi majala horas. Matutu. Si monang-monang ma. Horas. Horas. Amang namalo nami. Gabi. Di doon na dua-dua. Tinahu ay tiyo binatu panguhatan. Badang magodang si tiyo-tiyo los padomu ma tuha sahatan. Horas. Laula nami. Marga sinaga na yabangan. Do sudi robongan. Asa siapa mo kerajaan ni hula-hula. Asa rohami manomo-nomo hamu. Sudema rombongan ni sinaga. Gabi majala horas Oru. baru raja Asa Siopi. siapa mo Dinang manomo-nomo hula. sahabat Joni tuhita hula-hula na niabangan. Dihita na marhamarang di Lausoni paparan ma ni tulang Opukta. nami. Toga sinaga. Rodi Lausoni ma boru tulang nami, bere purba. nang bebere. Abo torso kami jawang baru. Oh, lo tulang. Betul lang, betul lang. Dihita na marhamarang para ni Opukta toga sinaga. Rodi boru bere nang ibebere. Marata pak mahita sa mangkoki jauh-jauh ni perkelengot ta. Raja Sioping. Terlumobi ma di damang peparan ni Opito ga sinaga. Rodi boru bere bebere na huda potok kami na di kilometer 5 nomon. Rap udur mahita baparo mahotul labukon asarap tajau dia kahang kita. Losongoni ma nang dihamutu lang nami. Lausoni ma hula-hula nami. Rajai Pasaribu. Pasaribu. Hula-hula nami. Di hula-hula. Dusi pula non masuk hula-hula nami sinaga. Romahamu tulang. Lo malaki mengatur sih. Abu torso kami memang baru. Oh, lo telang, betul lang, betul. Lasongoni mar tulang nami raja ipasaribu. Uduro kamu mahami raja nami. Lasongoni manang pangiduan nami di raja ipamupus sianipar. Uduro kamu mahami raja nami. Suaksongoni bona tulang nami do bona nyari nami huta barat. Rap saudura maita uduro kamu nami raja nami. Doho tulang na robo nami raja isi hopping. Do hula-hula nami na Martino do panggabian ng saluhuna hula-hula na marhamaranggi. Tarlumobe do hula-hula na poso. Suaksongoni nang donga sahutan nami. Rap udur mahita mangkoki jauh-jauh ni perkelengota Raja Sihopping. Tabay ma udurata dia bon nasuhut. Jo siya kami hula-hula na niabangan. Torso kau maju patjo muna dia kahula-hulat muna mang baru. Gabi, tulang. Oleh itu be, itu lamang kor be. Langsung ni manon dung sikop masuk. Hula-hula na yabangan. Kota kami manon tulang nami purba. Kota kami tulang mangihut nami si hopik. Tulang nami togatorop. Tulang nami bonanyari nami si mamora. Hula-hula namara marangi. Tepul. Hula-hula na poso. Tepunan si mamora. Si majutak no tapubolon. Mangarani mahamu raja nami. Asa hutong-hutong kami raja ni hula-hula nami. Sinaga badamang mamang kodang panomunomoni. Jalan.
singapin kalau habua. Baru ni singapin kalau habua. Kau semangat ka tulang ani. Toga toro. Kau semangat tulang kami. Simamora, pada tulang. Simamora, hula-hula na magkinaboho. Dan
nama katai hita nomor pudus saut. Molo hami nian mangidi do hami kosob bau nami do hamu asala rohan hami. Alai lasma rohani rajai madok. Molo pe dang rohamu manobahami. Anggo hami las do rohan hami di sima makitiki nina hamu. Noang pe aka raja nami. Mengaso maju hamu. Gabe jala horas. Ala parende do parumain nami. Alamar puulota. Manang nabohape dong do dibetang tuan ni godang. Molo tu pacupang itong atong apa hitan nong dia kasop do sabi-sabi. Tabay tulu hali baru hasahatan na buhamang boro. Gabi itu lang gabi. Alaw ngay buka muna tuan ni godang muna. Jadi Iya. baik muna raw. Ya nama lo nami baik dam godang mula-mula godang sopa godang lihat. Do godang pol-pol do godang Ya, gabi, sopa. gabi. Oh, ya. Lot Kamu. maju. Maju. Usam maju. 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 Halo kamu. Mundur. Mundur maju ya. Mundur. Maju. Mundur. Mundur. Oh. Baik kesehatan padamu Jogyo. Kalimat bola dua orang. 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 Molo tunga dong. Sadario hitana dua macalo tada ni holo rapangudukon hatata tungso sirang hitana dua. Termin pertama uberekai majo suhut paranak dot hula-hulana. Ano peta super boru do hula-hulana bisa luna. Ya, partiknya no rombongan Raja Singopik dot hula-hulana. Suasana di Jawa Timur. Tangan dipaditai Masu-masu Berboga sotai Iyo paja cinta Asik kop siat sumparana do hula-hulana. Aso maju kami perboru. Asik kop siat sumparana do hula-hulana.
Parboran no petulang di Padulahon. Kabereng majo suhu para nabi. Kalau robo nga Parboru tak kenai. Pulita na tulang. Pulita.
do arotas. Mahamu, sama mamu tu. Udah raja ni hula-hula nami. Gabe. Di hari nauli, di Kamu hari barang naringkan, nuna, hari orang kita nabi lau nasu pasun barang itu nagaro, atas. Mas. Rohami perboruamu, meredopuk kamu. Gabe. Marsopa jari-jari 10 pa 10 saya si majujung. Tok Kau tabasiko, kami di son, patay dah. pagori ni si Panganon. Raja nami, Molon tu masay sonope, dah, toribain laboran. tu pahami. Asay bagi Dak kau. na berhulit kami. Alay martang yang mahamu tutu hatta. Asang dia tu hari na mangihut. Lam di tabay tu hatta di amin pasupasuna. Boy duminggas siya no patupaun nami. Jupa Bawa arong tu alaman ni hasuto non nai. Suparana super boru ngasih kobo na kabiring. Niris matipaho binamay tu salean. Di pasu-pasu tu hatta ma. Hami raja nami dohot tamu. Horas mahamu na majalo. Songoni mahami. Amang warumuna na mga lean. Tutu. Salah pita ma. Salam. Tondok ta. Akasi bagida, bolong ngasay bagida. Toribain laporan na. Iya. Kami naing para mamuna, anak muna naung hela nami. Los mangu di sima, di bagasalas ni rohan nami upatu pahami di pingkang hawat. Doho idahan alas, doho deke si tio deke si mudurur. Hot ma persaulia tiga mu las marohamuna, udur mamu dolo udur hutaruan, dapotan simual natio. Hatari nama tua ma donon nami, manusia balo mena martagua di robean. Horas mau muna majalo, tarlumo bimahami hula-hula muna nama ngalean. Jalang bena jolona. Partikeno pasatami ya. Partikeno pasatami mo tulang nami Raja Pasaribu. Presiden tua kaama si bagi jangan jole batang yang asay bagi ikan. Majalo pasu-pasu pagbagasok ko, godo kami tulang mo. Ibu kami dotong pingkan nahot. Asahot panggabi pagkawasa diamu. Laos do idahan nalas. Asalas pakto diamu tu agin ang mangiut. Do de kesahat. Asa sahat na uli sahat na digani. Atong do konon nami. Harani na medua. Purung do gabe palia. Jengga do gabe pinasa. Na ipatupa nami on. Sa itu hatta mamanggoki pasu-pasuna. Salapita. Ada boru hasuto non nakaring. Nami. Di son hutar hubok kami do dekasi mudurud do dekasi tio. Tusong no pemang nabutar patu pahami. Anggia ma parsari pe muna tu joloron tu hipas nahamu. Kangkang sari ma tuamu. Sai tu bunana mamu tu bor tu joloron. Asi borohan tu hata ditangi om merek ngami. Si titi mo so pa bolang pangaraw una. Tusong no penabutar patu pahami. Ikasi naman dari sai tiurma saha sama pasuna usi tu amuna tu joloron yaron. Halo, unang coba lagi jangan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate mardoka puji-puji ya Tuhan di sopa horohan nami tuho. Ala to tongdo di pakilala horohan nami. Nasa ito tongdo di dongani hohami di perdalanan ninggulu nami. Boy hami Tuhan marlas di roha di baga sa sadaryon. Di nama jalo paso-paso pardongan saripion. Anak nami do paruman nami siyan ho marhite na posom. Jalalaw si Tuhan di baga sa sadaryon. Nang pasato na datami tu hula-hula nami sinaga. Do sudi rombongan na. Do sudi tulang nami. Alan itu hapos rohan nami. Di tonga-tonga nami maho mga jari hami. Asabuhi hami di bagasat dami. Do kasonangan law manggulaho para daton nami. Tuhan dilas ni rohani hasuton nami. Nungaradi si pangaro do sinumo di jalo nami. Nasian hamoron mudui di jalo hasuton nami. Jumol matu hapasu-pasu. Asahu panga kami. Gabi makon na ipasa mo di pamatang nami. Jala gugu nami maulaw mangudutiak kalon nami na partulo mo ni roham. At tong hupuji jala hupasangap kami magwar muda bagay ale Tuhan. Ola nyon rodi sa liling-liling na. Amen. Amen. Ngalas berohan nami. Tuhan muna na may Dos tabaile, dos asarabot at dotong tasude. Unang arong na somarikaw. Sangon ulumula do pa kamong baru nami Raja Sioping nyoma. Di hamuna. Jalo mat. Asuboy tordaham yazang nami. Jadi songonima. Molowoy di hamuak kay na Kona namin. suton. Marsibat tua joita. Akaraja nami. Hela Bagi nami suri Raja bada. Uson. Bakamu Moro tu sakala. songonipe. Molowoy pangiron Si namin pangalan to hamuak namin, kay na ito namin. pa Molorong kami. epermuna Dang batu hamu number do 2 bagi sabi su. nga ng number holy. Alay dohonon nami Holo. ma. Si Titi masiko pa ko lang Asa sa Limardalan. Tungoti so sa dia pe. Molorong Nabuhutan kay to na pa kami di epermuna. mga sa Batu tikon. mo do mabagi Tuhat su. tama naman na bay pasu-pasuna. Emma tutu. Tabangan ma.
Lasoni siro nami emang baru natuk terpatuba karena tulang. Dodos Dekena mabale. sosadiai. Amat Desi. Dekena sosadiai dohonon nami mak. Khotma prasolio panggawian di hamuna tung las maruhani daging nang todimuna. Do murudur mangudor udur tarua dapota pangaloma. Hatani nama tua madon nami bangun nama rato dia gata dirobian. Horas mau musaluna. Abang baru nami rasa shopping nama ngato terlumo bimahami hula-hula muna. Maloha Eh mama. mati tu. Iko Roha dabo makalainan. tado Asa sure badala unang dekyo. arong Roha mua kahelan namin sa. namar Roh yang anda biar sabar inang sabar. Dapat ada suli. Sabar kamu sabar. Sabar hida sabar. Rodo isi panganot teh. Mabulay sa tabadala dekay. Jadi martangi-tangi yang mahita. At orang sa tabadalan, molo tungarong na martading dapat ano nakahahadoli, akang gidoli, nanget tita masih tiro-tiroan. Hiro. Saat bintang bertata dan rembulan tersenyum manja, di saat malam itu kau dan aku, kita berbagi cerita, bersenandung canda dan tawa, mengenang janji setia, janji cinta. Hatimu dan hatiku telah menjadi satu, bersatu dalam cinta, semoga selamanya. Tak bosan-bosan aku memandangmu. Ya muda tuan di hutan tahun. Tak tuan di tahun. aku merindu. Lopiring di. Begitu tuan di tahun. sempurna dirimu. Tuan di tahun. Ini semua orang. Begitu baiknya hatimu untukku. Na tua, na margi, na tua di hutan. Piring di siapa baru, siapa baru. Kicau mania. Ida, gorang-gorang apa jalan kok kami nang gorang-gorang. Hehe. Kami doan nani. Kita berbagi sehari mengadusi Ami. cerita, Suriaka. Amang inang nama kaholong Ami. Sinopoti Ami. janji setia, Ama, no, inang janji sorry, beda. cinta. Hatimu dan hatiku telah menjadi satu, bersatu dalam cinta, semoga selamanya. 1, 2, 3, go. Tak bosan-bosan aku memandangmu. Kaulani huria hakai. Tak Kaulani huria hakai. puas aku merindumu. Begitu cantik, sempurna dirimu. Begitu baiknya hatimu cintaku. Aye. Pamareta na siya subul. Lacori. Hehe. Pamareta na siya subul. Pamareta na siya subul. Ku rela pergi, pagi pulang pagi, hanya untuk mengais rezeki. Doakan saja aku pergi, semoga pulang dompetku Bunga parede terisi. na siya hakai. Bunga parede na siya Aku hakai. sayang padamu, Mak Debi, aku bunga cinta parede siya hakai. padamu. Akabungamu Semua bunga akan parede. kulakukan Bunga siya hakai. demi kebahagiaanmu. Tak pernah ku keluhkan walau rintangan menghadang.
Iya. Sokok, sokok. Kamu tak perlu resah, aku sedang berusaha demi kebahagiaan kamu yang aku sayangi. Tak pernah ku keluhkan walau rintangan menghadang, panas hujan begini, makanan sehari-hari. Ku rela pergi pagi pulang pagi hanya untuk mengais rezeki. Doakan saja aku pergi, semoga pulang dompetku terisi. Ku rela pergi pagi pulang pagi hanya untuk mengais rezeki. Doakan saja aku pergi, semoga pulang dompetku terisi. Nomor sada doho dia itu, oke punya doho dahasia. Penampilanku berjuangmu, ku pesapu dia rahasia. Penampilanku berjuangmu, putih sapul dia rahasia. Gadu poki saibu sisa orang, moloso pajupa sadari dohoto. Daini gula paet digila, ai moloso gila kuku hoito. Daini gula paet digila, ai moloso gila kuku hoito. Dengar gabus abang, ade cinta kamu. Dan hata-hataku abang, ade sayang kamu. Ayo orang koro dirahaki, bodoh pilih dalam diam, bodoh todo saut diam. Lasari. Gadu poki saibu sisa orang, moloso pajupan sadari dohoto.
Asa maracara ita setokin. Lau mengucapkan selamat hari berbahagia tu dongata Frendi Siombing. Keluarga besar UPT Pemadam Kebakaran Kabupaten Deri. Lau maracara mengalian ucapan selamat berbahagia tu dongan nami Frendi Siombing boru dohot boru sinaga. Adong do acara nami stokin nang madok hataman non sian dongan saulani si Frendi dongan regu jaga ni mana di pos siaga 3 lingga. Baru sidungian non madok hataman museng da sian iya. Rekan seperjuangan kami dari pos 3 lingga regu 1. Jadi karena memang hari nilai kita piket hanya saya mewakili dari 3 lingga. Selamat berbahagia. Selamat mati. Dapat momongan. Sekian dan terima kasih. Pertama-tama tidak lupa mengucap syukur atas berkat Tuhan yang luar biasa pada hari ini. Terselenggaranya acara giat pernikahan rekan kami, Frendi Siombing. Ren, sudah lama ditunggu-tunggu. Akhirnya jadi juga yang sudah kita tunggu-tunggu kan. Jadi inilah kami dari rekan seperjuanganmu, dari UPT Pemadam Kebakaran. Walaupun dengan jumlah yang tidak seberapa kami datang, tapi ini sudah mewakili seluruh pos kecamatan dari Sumbul, Parongil, dan 3 lingga, terlebih di Sidikalang. Kami turut berbahagia, Pren, di hari bahagiamu ini. Selamat menempuh hidup baru, ya. Semoga kalian menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Semoga cinta dan iman kalian bertambah seiring berjalannya waktu. Kedepannya tidak ada keluarga itu yang tidak punya masalah. Tapi aku yakin, saya sendiri yakin kau sudah lebih berpikir dewasa. Kau orangnya bijaksana dan tidak terlalu salah langkah. Aku yakin itu, Ren. Semoga kedepannya kalian cepat dapat momongan, ya, bertambah-tambah berkat di keluarga kalian yang baru. Ada sedikit pengganti holong kami yang telah kami kumpul. Jangan dilihat dari berapa besaran jumlahnya, tapi mungkin itulah yang dapat terkumpul untuk bisa dapat berbagi dengan hari kebahagiaanmu ini. Jangan lihat besar kecilnya, friend. Ya, aku yakin kau siap untuk rumah tangga. Mantap, ya, friend. Selamat berbahagialah, selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Ada tambahan dari kawan-kawan? Jadi neng majalang dongan nami mahami si Frendi atong ben hamuma permusik nami musik nahobar tusi. Oke. Iya. Cantik menarik menawan hati, tiada namanya
mahami pasahat hata na ringgan na uli. Perjolo mahami mangangkas ada pujian. Bain hasangapon ni Tuhan ta Yesus. teding kuta tengah nang penon sian lain waha tong penok kuliah kami tiki kuna sida. Jadi mau lihat yang mari Tuhan ta diulot tasadariok takasuhatan dengan basani Tuhan boy mardala dengan satu partikianon jala ditangyang nami nang ditangyang ta sahat tu nama dipulian non Tuhan tamatong nama ngiring-ngiring disuruh na akacara boy mardala di bagasar dame nasihat Tuhan teh diamuna mang situa do nang situa keluarga besar si Hoping songon na tahasomal kon setonga tonga ni huriat teh tabai do songon dalata makamulati ho salhut na basa-basa ni Tuhan di dos nurhaka molohami madok tanggalan ni kudang nga asaniahan tanggalan ni utik na tinudal kon alay molotung pesongoni siya dos nurhatay na tupatupahami na tapatupa siya kuriyatay na naing si pasaton nami pos dorohan nami Tuhan tamangguhi pasupasuna diham asarohonon naima titimana tinopa golang do pangarahuk na molo pitong songonian na pasatami ito nga muna Tuhan tama namangguhi pasupasuna lasongoni ma dohonon nami rotong Tuhan muna pengantin mau lihat yang mari Tuhan dinaung sinakap ni rohamuna na sa lilingon
naung di jalahamu pasuk-pasuk perbagason parsaripeon siap tonga-tonga ni huriate marhite-hite naposon itu Tuhan pos dorhanami warna mengiton gabi bohal nauli hatani Tuhan naung di jalahamuna siap tonga-tonga ni huriate atong dohonon nami ma song dilasin rohanami asa tuwa lama tuwa sikoro di dolo di purbatua tuare namang nguton atong tuwa nanak mahamu tuwa boru jala tong mahamu di piring-iring tu hata si monang-monang mah upasatan na bulus mano sekalian jadi mah tokon hata mah sian gesja lain mah nang roma kami pasahaton manang temat jalang hasubuton bakamu majo amang musikna manang edena marulupulup todiki ya ima Pak si Hoping doho dongan nami Sakarejo ima Ibu Purba doho si Freddy doho pengantin Boru Sinaga doho sudema ka keluarga nasuboi padohoni jadi ison rodo hami Ibu K3S kelompok kerja kepala sekolah SD ni Ibu, SD Lemeang, SD Borno, Dohot, KKG Gugus 5, ima binaan ni Ibu, isot rohami sude, marna tapak. Jadi, molo tumpe songonon haronon nami Ibu, marmapain mahita. Kebetulan ketuata K3S Nehu lagi menyusun anggaran untuk pendidikan. Rapak halahi doho anggota DPR Sedarion. Jadi maklumlah bukan, aku memanggat tihon selaku sekretaris. Las parwasi bu ate, doho sudah kadongata robong asa guru. Jadi Ibu, di hal las ni rohani Ibu, hubereng, aku merasa bangga. Sehat doa pe Ibu guru Namion, kepala sekolah Lemeangon, ceria wajah ni Ibu, songsoni nang pengantin pe ceria. Berarti dalam arti apa? Situasi adalah situasi yang berbahagia. Saha matutu kebahagiaan ini sia sadarion saha tujulan narion. Tapot tamai itu tu martabataba akas nasroha tujulan narion. Jadi
Idok roha, sada-sada masih tamak katayan donate. Masih ketiga S, dilanjut non dari apa ya, nanti disiapkanlah. Jadi, songoni mah, atas yang ketiga S, Ibu Hamido, ibu adalah seorang kepala sekolah senior di Hami. Hami akka junior dope, apalagi makalon ni akka junior dope on. Au hampir-hampir senior, alai junior dotong. Jadi kalason rohani ibu mah jalahamuna pe pengantin mungkira dang dibotohamu songo dia do keadaan ibu on di sekolah. Ibu ini adalah satu panutan. Sekolahna holana dapat juara. Kicau mania ya. Kicau mania dia. Ibu on P3K senior juga lah ya, sudah bersertifikat juga. Jadi bangga mahita ibu teh. Tapi itulah diingat ya. Sian Hami yang ketiga S, anak penami do di boru nami. Kebahagiaan itu adalah suatu anugerah. Dan bijaklah menghadapi kehidupan sekarang sampai ke masa depan. Asa sukses samu las rohani ibu andoho le shopping. Soni mahata na cepek sian ketiga S nehu, idok roha tu lemeang mate, lemeang. Kedua mempelai agak ini juga dari kami si Hombing dan juga adik saya Boru Sinaga. Kami juga merasakan berbahagia adikku. Jadi doa dan harapan kami semogalah kelak adikku menjadi keluarga yang bahagia, selamat menempuh hidup baru. Namanya hidup yang baru, ya pasti sangat menyenangkan. Di mana nanti ada liku-liku ketika membuka rumah tangga yang baru itu biasa, ya dekku ya. Tapi kami yakin kedua mempelai kami sudah cukup matang, sudah mempersiapkan diri sebelum melanjutkan ke pernikahan. Kami yakin dan percaya ketika ada nanti andalkan Tuhan di dalam kehidupan baru kalian ya dekku ya. Kemudian semoga doa harapan kami, semoga kedua mempelai diberkati, diberikan sukacita, cepat dapat ngomongan, biar kiranya semakin melimpah sukacita di tengah-tengah keluarga, baik keluarga si Hombing dan juga di keluarga Sinaga. Ya, sekali lagi kami ucapkan selamat berbahagia. Dan begitu juga kepada ibu kepala sekolah kami, Bu. Kami juga berbahagia atas undangan ibu. Kita juga, kami yakin ini sudah harapan yang sangat ibu inginkan. Di saat di hari-hari ibu akan pensiun, tetapi Tuhan masih memberikan sukacita. Dapat lagi paruh main, ya kan Bu ya? Nah, jadi semoga di keluarga Amang Boru kami juga, dan juga Ibu Purba, semoga sehat-sehat, makin panjang umur, dan juga untuk di hari tuanya semakin diberikan kesehatan, dimurahkan segala rezeki kita. Jadi sosial kita Ibu, kita yang membuat, kita yang menerimanya, jadi kita sudah tahu seberapa besar sedikitnya Bu, kita sudah tahu. Semogalah kiranya sosial kita itu menjadi berkat di tengah-tengah yang bisa Ibu pakai untuk kemudian hari ya Ibu ya. Sotik pe tonggi di molo di bait mentugula acim molo di tuar hotu sira. Imajo hata naboy di pasahat kami sekali lagi kami mewakili guru dan staf di SD Lemea mengucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Hari teristimewa terkhusus buat Ibu Depi dan Bapak Freddy. Patar ya biasa ya. Jadi hari ini adalah hari bersukacita. Kita keluarga besar SD Cuma Borno mengucapkan selamat berbahagia kepada dua mempelai. Tadi Ibu Depi dan Bapak Patar telah disatukan dalam ikatan suci, ikatan kudus di gereja. Berarti kalian sudah siap melepaskan masa lajang kalian dan akan menempuh hidup yang baru. Sudah bersiaplah kalian menempuh menuju keluarga yang kudus. Apalagi Ibu Depi seorang guru agama. Selama ini sudah mendidik anak didik, bukan hanya dengan ilmu pengetahuan, tapi tindakan yang sudah melakukan nilai-nilai kasih. Kami percaya, keluarga besar kita percaya, Ibu Depi bisa menjadi panutan di keluarga ini. Bisa memberikan contoh di keluarga ini.
dan menjadi keluarga yang membentuk keluarga kudus, di mana kalian membentuk saling mencintai, saling mengasihi, saling menghormati, dan saling menguatkan. Ini kami keluarga besar SD Cuma Borno turut mendoakan semoga keluarga ini menjadi keluarga yang taat akan Tuhan, keluarga yang kudus, keluarga yang terberkati, sehingga menjadi berkat buat siapapun dan dimanapun. Ini juga buat Ibu Purba. Dang pala godang amang boru na boru sidokonokku. Ala na au dosa na sipu daun. Kan itu. Cuman doa kami, doa saya. Unga taba bilang-bilang muna. Saya taba merezeki muna, taba kesehatan muna. Ini ada juga sedikit iuran kesepakatan kita sebagai tanda kasih dari kita semua. Semoga dengan adanya iuran ini menambah sedikit sukacita di keluarga besar ini. Terima kasih. Dimohon izin dulu dengan segala hormat. Kebetulan Ibu Pengawas Pendidikan Guru Agama Kristen Kabupaten Deri berada bersama-sama kita di tempat ini. Jadi alangkah dengan rasa hormat kami akan memberikan waktu sebentar sebelum kami nanti mengucapkan sepatah kata kepada mempelai dari KKG PAK Kabupaten Deri. Terima kasih. KKG Gugus 5, Ima Ibu Depi. Madiberek koisod ng palapiga dong at Ibu Depi, mungkin ya karena jauh dua kecamatan kan. Jadi tung soti pehami, las maroham. Semoga di pernikahan mon keluarga yang berbahagia, jadilah keluarga yang berbahagia. Yang dua menjadi satu. Nang songoni tu Ibu Purba sebagai kepala sekolah nang amang keluarga Marga Sihombing. Semoga Ibu sehat-sehat. Sahat tunalao purna baktian non Ibu di bulan 10. Tuhan berkati sude aktivitas ni Ibu. Dilehon panjang umur di Ibu nang di sude keluarga. Jadi songoni tu Ibu Depi nang menjadi keluarga Marga Sihombing. Posdorohana misian KKG Zona 5, semoga mahamu keluarga yang mengandalkan Tuhan, atau mahamu dilili ador muna marana marboru, saurmatua tujuan nyarion. Tungsong dia penon natar patu pasien KKG ta, ngadi botoho jelasi, dari kita untuk kita dan oleh kita. Holan harora namiope, las maroham Ibu Depi, tu KKG ta, Ima Zona 5 natapatupa di Sidikalang. Jadi semoga mahon nakaning salinay keluarga yang berbahagia dohot Marga Sihombingon. Las maroham mauliate ma ditabay ketua KKG Zona 5. Pelatu Pahobing nama. Ibu Depi ada di lingkungan Kementerian Agama. Artinya berarti ikut mendukung gohoan non di seluruh kegiatan yang akan kami laksanakan di setiap kabupaten. Apa cerita anak Paubing tetap dukung Ibu. Soalnya Ibu, molope di dosin rohatei, otik sohatam, gudang supujion. Ba, tuhata mah menggogi pas-pasuna teh. Imasi ronon nabi tangyang nabi pernah mengihut sehat mahita. Soalnya mah hata siap kami Bapak ketiga guys. Asa sonon di situ pada honon nami songon nalaho mulak kami no macalang sebenarnya nami si titik ma si gopa golang-golang pengarahutna otik so sedia na buen tupak nami di pesta ni anak 20 tahun basi kurang maka pinasuna bitang na rumiris ya tunggu dulu Bu nanti bitang na rumiris opun na sumerop anak pedihamu Aris, setuju ya? Baru betung torop. Emat itu. Sahat solu. Satu butun nih 300. Leleng mahita bangulu. Jala saya horas-horas. Tunggu dia lusi ya. Bit kicaunya nanti ya Ibu. Musiknya. Ya lusi. Parjolo, tarok olate itu Tuhan. Ala asi ni holong ni rohana di kita. Terlumubi di pernikahan dia anak pun namion.
Parjolo nahu hormati kami, Ibu pengawas, nahu hormati Ketua KTS, kelompok sekolah kita, dan juga guru-guru dari SD Lemiang, dan juga sekalian Ibu Kepala Sekolah Borno beserta jajarannya. Perjolo maulati huduk Tuhamu Bapak Ibu, Allah di hari taumuna, rohamu di pangudangun nami, terlumubi di pernikahan di anakon. Kupita nakin di begasa rohaku, son hatani Ibu pengawas nakin, sebagai tiruan ma parumekon di keluarga nami, terlumubi di kakagimuna. Ibu nakin madokon imana seorang guru agama. Sorry dalajan. Dibuan manakon tunadenggan. Songon hatamuna nakining manang songon dia pe pelaksanaan di Garizoni Borupon siap dua anak mendukung di Masian kami. Jadi mulai hati madi hamu selalu nak ke Bapak Ibu di harorong munon dang tarbalos sami sekeluarga. Tuhan ma nama masuk-masuhon jalan nama palos so Tuhamu salukna talumubi di bagasatikon di torang nyarion di rondangi Tuhan mahita mau lihat madita salukna. Kicau mania. Alana saya perjuara-juara kalau sudah. Apalagi Ibu An. Iya. Kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Pusterdana, tugas purnadana. Lupa nama tapi masih ingat rasa. Rasa cinta yang bersama ador.
yang berlalu soal abu. Koordinator ketua, aku tak mau lapor ketua. Kondisi lagi kacau. Yang dibilang kilang berdua Madrid mantan hancur. Stop sudah jangan khawatir. Kau bukan lagi donatur. Sekarang selesai main catur. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Bus dangan-dangan, adik gaspol dangan-dangan. Asik! Baso! Timus, timus. Timus nama. Pandang pertama lihat Nona langsung suka. Nona Sati sejuk abis buang muka. Sama buku mensenyum tiap hari sampai pride datang dalam mimpi. Nona manis like Nona sejuk setelan cuek padu. Kalau Nona suka jangan buang muka. Jangan selai cuek nanti malu di Nona. Bilang saja jangan pura-pura. Abang Sarima asal ada Nona bicara. Sejuk setelan cuek padu malu. Aduh kakak ini abang yang rayu. Sejuk setelan cuek padu malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Riha, hehe. Lacuari. Iro, jalan-jalan pergi bon. Oh tulang, lihat dia borumi. Oh, si mapaki, si birang kaloti. Birong kalo, oh birong kalo, birong peho ito, alay manis to, manis peho ito, alay seksi do, seksi peho ito, seksi konsumsi. Tantang jumpa ras mama binina, tantang ngerana, ras piring mangisku. Waktu. Lagi itu kok aku senang das jaga kelaku terbelas banju oh piring mangisku. Terbang sempurna ukurku bandu lagi mau beli puraku musuhku. Berjalan mayangku biar nurikan kata surah-surahku oh piring mangisku. Oh tulang, lihat dia borumi. Oh, si mapaki, si birong kaloti. Birong kalo, oh birong kalo, birong peho ito, alay manis do, manis peho ito, alay seksi do, seksi peho ito, seksi konsumsi. Ora. Hiro, sambil mama jalan inang, sambil kita bicara. Hiro. Ruang sama berpikir tulungan sa kong sini judon. Mas mama mangina. Horas. Kongsi merdeka dos rata amado ina. Sarip pamangita. Kita mulai panuman-numan.
Hombing terlumbubi amu tulang na tulang rohami son dungas sari samuna. Jadi dilek dot marinang bao naman iba marinang bao. Jadi mau lihat may tuhani siyan takok ni mata niari sa tunay laut bok niari ilalaw kami anak kingan basa-basa ni tuhani madok mau lihat di hita sudinang ditur niari mo se nang ano nga badabat tulang na tulang do diamok kaleko. Jadi apalitik ko jong-jong kami torok sopiga. Niyan biasa na adong do matsape 35 halat. Jadi tupyo na tinggalos sube nangon olanina ba unang manarita rohan ileko. Dia tulang do na tulang. Jadi songoni ma jumulo make tuhamu na leko le cipatar. Kon garokku do sedde bodda ba. Le patar rohami uson sian arisan ni tulangon do natulang apaletikyon di parbugasomo apaletikyon nang madjalo parbugas kamu na sian joro ni Tuhan ni apapun ceritanya momen na dua naga bisa ada doa muna ido pagiduan ni di parsita di Kristeno di hita jadi opele adong doa nami mapen hatapuda so di Tuhan muna tujuluan niari asima rohani Tuhani mamita mo sudiyak ka disita-sita muna ahan yang anang muna sampai matutu diari sadarion tujuluan niari sogok ni haduan jadi pangidon nami Tuhamu maranak marboru mamu gabe mamu marsyolong mamu biar mahamu midatuan itu pangidon nami nasa kongsi akahami na dua-dua muna amin na dua-dua muna di na jong-jong ison bayi mahata si doon nami Tuhamu na lekku do inang bao da jadi unang pala manarita rohamu na tung sonop petorok nami. Imata nami songon makalasso di parbugusan muna dalek kuda. Mulai yari sa darion, mga sobi ay halajang muna. Inola sinorahan nami. Naduadu siya ng karada sarta. Tungoti manang nagudang peon, las marohamu na tulang, doon na tulang. Jadi dugulaon gabi tonggi itu siraw gabi asim. Ido pangidon kami tangyang nami di akka tunga muna sa arisan. Jadi itong pesongonon, haroro nami, tapala torop pamison. Bawa nang manarita rohan ni tulang, doon na tulang da. Saya geng-geng sa rumadua muna, tujuluan nyari. Ima sila sinurohan nabi di hamuna. Maulihat ma di tuhan ni. Bek kamu ma musik, anong nabisa kita? Jadi bek kamu ma, amang parkosi. Ano, pagkinuha muna. Nariburi-riburi main na. Nariburi-riburi ma, nariburi-riburi. Dalam hisa ma hisa. Irong, kemana baru? Kau hiya maniak manu, di parmusi dahulunya, sari orang. Kau hiya maniak manu, di parkibo doi hur.
Kita tu son arisan ni borsa sirumonggur. Asa tapasa hatatta. Aha tu bagasan partikianon. Puji Tuhan ma mardala doho denggan. Dana dang adong marungutungut. Rodi akka sudi akan niotang ni hasuhuton. Sudi marlas ni roha alani na patut tama. Hita mamuji Tuhan tay. Anggiat marsangap Tuhani di tonga-tonga ni. Ulot tadi bagasan sadarion. Tuhamu eda nami dohot amang. Suang songoni sudi anak kon nami. Keluarga besar si Hombing. Dohot marga sinaga. Inang rodo hamin wang di son marna tapak. Ima dongan sian sapunguan muna. Sian borsak si rumonggur na adong di kilometer 5 dohot na di hamuliang na. Parjongjong nami di son inang na dohot do hami berbahagia. Dinong taba bilang-bilang ni poparan ni borsak si rumonggur. Marhite parumain mu ima boru nami boru sinaga. Alani i tamahi tamamuji pasangap guarna badie. Holanon tang yang nami pangiduan nami. Na taon nasalpu nga mangoli si Denson. Son nari si Patar. Tu taon naro. Hibul tang yang tatutuhani marhite pungat tabor saksi rumonggur ala nungator sopiga donang akana marana akaduli-duli di son bah tat pangido tutuhani asa tebata balas ni rohat tamu inang ati amang jadi di son hami jongjong naing pungan ni bor saksi rumonggur dang adong inang natar pasahat kami. Holanon kado yang terindah dari punguan borsaksi rumonggur yaitu firman Tuhan yang menjadi pondasi buat bere kami Patar dan boru kami boru sinaga untuk memulai dan membuka lembaran baru dalam rumah tangga. Apapun yang terjadi dalam rumah tanggamu, kalau firman Tuhan yang menjadi pondasi dalam kehidupanmu, semua akan terjalani dengan bersama Tuhan. Jadi setumibu maho amang dohotoinang dililiti adormu hobar tulomorohani Tuhan. Hami saluhut na punguan borsaksi rumonggur. Boru bere ibe bere dohot dongat tubuh. Mangolopon saluhutna dengan dibasani Jehovah. Marhite nang majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ima bere nami si Patar dohot boru nami boru sinaga. Alani i anggaran dasarta sian punguan borsaksi rumonggur. Dak pola hudok hami bilangan na. Ainunga Patar beta boto salut son guarni si Patar. Alani i amang permusik nami. Ale epei majotahe. Boha adong nalau manabay. Amang. Dasar nami memahami Tuhan suhuton baik damang majo kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Horas. Oke. Horas. Molo tungalong lupe. Tuluheli ceput tamu. Sikut ni sabongi. Kadiawan sana marholong roh hati kita. Ceput tamu. Tuluheli. Gurang buat tamu ni kau otik di buat tamu. Kok baik lagi tuluheli. Asa tubuh ngolu-ngolu di kita tu hari juluano. Tabani na ngarong tazalo. Si pemak tu bagas. Si pekamu mak. Jadi songonima di loluan namarlas ni roha. Hami siap bona hasuhuton. Disulihamu akan namarholong ni roha tu hami. Dina rohamu pasahaton sian na niulan ni tangamu. Ima pasu-pasu ni Tuhan tanong di jalohamu. Di pasahatamu tu hami. Di bagas tikyo nima.
dina mangulah perdato kami tu hula-hula nam sinaga do sude akan namar holongi roha ala ni dohonon nami masau kata dinda tua-tua bagot do namar harto dodot do namar rubian dia kapasu hata nauli hata nadinggan lumobi ma akasi jamaun ni tangan di pasu-pasu tu hatta mamu horas ma hami nama jalo digadai tu hatta pasu-pasuna di hamu nama ngalian sidok boti hami Sung dok kami nang marunung-unung tu Raja Sihobingon isi dok hanami tehe nungan ido awang boruta Raja Sihobing Raja Purba. Melatih madahang di bagasan partikianon hujalo kami do sinamot ni borutai dinong soho tu beremi. Daksa dia tarjalo hita siap pergelengot Raja Sihobingon holatang yang ido nabu tapasate tadopat debata. Mulutuk sadia peon na tazalohita siap pergelengot Raja Sihobing. Ime patadahon nang sisada hasuhutok kita sada panglena boru tu pergelengot Raja Sihobingon. Hujalohami do na susadia. Do non nama stiti masuk ke panggolang-golang pangarahukna. Otik susadia na tarpatu pahami. Sinamon ni boru te do amang boru Sihobing ison. Segadang ma pinasuna. Los oma pangiduan nami di bagasan menang napuratiar nami. Mangele di dahahang asa tung dia pangalahon ni beremi hina martulangi nunga soho bedok borut tadi son na mangele to dimahami asa marwa tutor marbulung tugi jangi geleng tanah lahutono tapepek saruma tua donon nami sasani sul satu tia satu garas nuang pasat tami debatiar nami margetihon diaka sinamot ni borutai tu gabena jalatu horas nama hita namarhamaragi pasat Pasahat. Oke, kembali ke tempat. Imahatan nami, imahatan nami dahang Raja Purba. Mau lihat ya ma, dia para nami marga sinaga. Apara sidoli di pasat tamu tutu sinamot ni boruta. Las dorwa nami marulupuluk to dinami. Dari Allah sinamot di pasar tamu do ju na marnia dopan mertabata balas seroa nami hami apara muna marga Purba maridema apara sidoli toh matutu lasroata dia kaulau tu akare bersogon asa tabarirahon molo tu ngarong ulau muna hamu marijolo jala hami ma dipuri molo hami di jolo hamu ma dipuri marhite ulot tadi bagas sadaron tangi batu hatta naung macalo pasu-pasu para bagason ima baruta do elata atong song sersoron nami ma asa mardala parbabo mano binu-binubian horas sami na macalo sinamo di baruta tu gadda nama di hamu apara dulu nami na mangalian Matutu langsung nima si morang-morang da apara sidoli langsung nima na boru do di amang boru nami mau lihatin na boru lasruan nami marulup-ulup kami macalo sinawo ni boru nami yon jala tadi daro na boru amang boru di tahun selpu nunga marasohotan bere nami jala daus di bagas sadarion marasohotan bere nami tangi matu hatta di bere nami naso marasohotan dabuk mani luata asa marasohotan yate na boru dado na boru asa songon hana batua ador hatitin na tumahu lopu ador adukan na tumahu lopu pengking sarma dua ma na boru nami do amang boru nami peuti popu sa matu na bernini sa matu na marnono matutu tu bere nami na dua do boru molo hata akka lasniroa nunga tung kejang alam beri kami di son akka sarjana do bere nami na dua alai do nami ma seru-seru nami son hata na dua asa pitu bilangan ni hari 12 bilangan ni bulan tangi batu hata situan anak mahamu na malo do boru na boy pangalu-aluan matutu songoni mahata sa kami apara sidoli padipot jolo hatami dahang tu boru to petadaon nang boru purbon upadol ngos ma boru kon nang gabe dia jola ado pamu mau lihat ma apara sidoli toho matutuhita na marong tubu diho boru boru sinaga molo dijolo hamilo boru purbado asa tadi na sisada anak kami sisada boru da boru da la semarwam atong dohonok kumuse hata na dua
Asa kejang pada di bulu. Bulung naik rata-rata. Tu dia hamu mangolui ngolu. Hamu udah dua. Setu atama. Nama cono ki aka pasu-pasuna. Emma tutu. Nata. Ido. Atau ku tabay majo hatami. Betul na. Nyoburu. Sudi na ngobapamon. Suatu ngolo hamadok amanguda. Suatu ngolo hamadok bapatua. Setiap pajumpa kok humarga purba. Bapam. Ngaina. Adalah na ido na upus. Amat tahami. Selesai. Dok coba pajok. Alas rohab dah. Gabe majalah hona sesemarda mesona kami na sapang lelang boru tu raja ni ang boru nami raja Sihombing nama lo nami beda mang parsaorani. Iro berhati tak? Setabi mamang, mamang raja belon. Setabi mainang, inang sori pada. Setabi di habuna, oh tangan dong asa hutan. Naruto pesta uju, ni anak namio. Bunga udur behami dohot barboruon. Pada foto kamu tulang ni pengolion. Kalah hoba sahaton, ditemar aku pon. Naruto jolo mura, naliat malolo. Ulung kamar kapu, ulung disimar hasuna. Di jalo mati timaraku, hidup maha pasu-pasu. Dakari haudura, lai pacamuran di rere. Sehot doi boru di tulang, boru sepedi alap tere. Sehot doi boru di tulang, boru sepedi alap tere. Satabi mamang, amang raja bolon. Satabi mainang, inang suri pada. Satabi dihamu, naliat nalolo. Say horasi dale. Terusan. Sahat di solu, say sahat na. Tukar horas. Kalimat dong, horas. Horas. Horas ma. Horas. Horas ma tutu. Horas. Laos tau duti mamang boru dia kau lo tau pasama. Ito, dilay. Mulai sa darion, nung ngabi hape, yalap pamu, puro nami, nagabi parmay muna. Soksongoni, nanganak muna, nagabi hilanani. Dari nung nga, lamhok be dihita akka, parpamilyon keluargaon. Dari bayi nito, dilay. Penggeng sa rumadua ma, like ko dohoti bedokku. Lao mga jara-jari, parmay munay, ng dohot tilaki. Arsipatangnya kita lae, dot tamu ito, sangkiat, di paso-paso tuhak kita, sampai sa madua, mangiring-irit pahupu. Songonido ito, ison ang herbang, tung tipis pion ito, manang pete pion ito, sayang giyak ma, las rohani daging ni itokku, doh laikku, doksoni. Rumah tua mang baru kono baru ku patagu-tagu paupu. Sahamar nini satu nomor nono. Emma Baik tutu. godang nai na hopar tusi. Jalan. Iro dia tuh namang lihat tuh. Ulos pasamoton, ulos na uli si gajang ratuon. Pasahatok kumatu hola silas sabon, pasahatok kumatu hoi to pinaribon. Pagi doa tutuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Anggiat mai pasipas jala horas, horas jala penting sahur matu wahita.
Viper gue kiri. Udur himatu dolok tutoruan. Horas. Fotografer. Hatanya doma ingot tamu. Mulau apa lo gejeng-gejeng sama ketai. Alana dauru auro siapa dapat sugit. Saya taruh tu. Wala mamerek pesta munon, makalason pesta dilas ngurwa munon. John benok kurusarete tuhoy nang. Berjuma mo bersama Tuhan nang dah. Ingot mah tadi Tuhan. Dia mau permusik na ni bekau mana. Des, manguli lo. Sadarion nama Sadarion nama marhaso takko gabe bao helaki ingot mai ama dia kahata bolai berjumpa mo tu sima tu ami nang dot helaki Asa tadama ho ama boru nira dai saigot baboru dia kapodai burju bersih batu doon si batu ami sa songong burjubi daman tayo na mo nasa liligo hakian maburu meranak marburu rabdot telaki Ingat baboru, iko berjuho bersama tua. Uhuk marna toras. Iko ningok mahori pati pali mahoni guru. Sa agian nang si huti siapa ho si huti duri. Si wasanga mau si nuli di tengah-tengah di keluarga. Terlumobi di jolon itu hatta ingot mai boru dia kata podang berjumpa ho tua makin lagi nagdot si matu ami asa tadama ko boru nira gai sa ingot mainan
nagdo si matu abi sesongo tutubi tidak mengenai nagdo nan salilego Angkias mabaru merenak marmurho Rabdo lagi Angkias mabaru merenak marmurho Rabdo lagi udah berudah ima atas bapak udah dainang dah berju mau dia baru alai hodo iko sude papunguhon anggi do ibotomi songone deku donia beno kualai nunga dibaen udami inang baru tapi songoni nang helaku si hobing sedama rohamuna hobing dotoy nang nunga marok kapamuna ditahi hamuna nanaing marsada marhasotan udah kodai nang 27 tahun dope umur munian inang tang sanga dope amni adi urupi hoi nang saya 1,5 tahun udah dapat kari jomi inang apalah adong nian inang 1 tahun naik tahun 2020 apalah 20 tahun ko inang niku melangkah nama au inang nimu dang si pajua au di si baru ima haroa dapok rokamu saut akan nasi nakak ni roham tertuju jadi disudai inangi halas sama inangi tung songon ipe pabainan nami inang tuho songon seda panipulan imanakin lamari namar kuti idon na terbaik kami inang dang diangkat nakiborak dainang isido do kucini lamari mi dainang asa adong nalau padipudi punomu isina inang jelas maroham songo dia iman nalau iman na si maduamon ho mainang deking na panggatina alana nunga lau pensiun guru SD hoi nang guru SD no si maduam jadi mungkin ho mapanggatina dainang burjuma ho songo si maduami iko sape boy hoi nang guru kepala musedama dainang iya ho do peinang nasi dapo sa pemerintah iya nakoku mudah-mudahan mainang doho musi akatino dohomon saya dapo nasi pemerintahan hidai nang doakanlah masalah nyataku siap boruku siap nau inangmu tu boruk Pos maroham nasosaha do dengan niba husi pitner Pos maroham na pasah mabay makatana edina iya nau partusi iya palu gendang na boru hasiaku boru si cantik cantikku nabasa nunga magodako naiko muli namaho boruku dahasia nuaing pe boru ay nungaro merokapi si hopingi di mga janao jakoma pasu-pasuni natoropi birma todi
Iya, di pos dulu lipat unang gegabah. Jadi sokilah adong ribuan si matuam oman na maderhela maksud na ison asalas daging munay molo tunggaliak kamu terulosok kamu mon maderhelaon ima na minain si matuam mon jala molo adong akaulaon ni margasinaga hula-hula muna baik di son baik di subul ikopak yung munon amang laumar hubas jalaunang di bok kamu tu parjuzian molo tukpe di bok kamu tu parjuzian amang sanggak ma parjuzi si monang-monang mahamu Iya. Pas dipanggil itu lagi. Bongko monang ketutu bahasa ni buenon. Son hatani pa sama si donok kutu amuna dua molo nunga inaritua nak terbaik berat di poso. Molo nunga na tua-tua. Saya unang be son na poso. Songon ni ma atani. Ima tutulak. Bain, madar helai. Madar ni dai nangi, madar tada matai. Dengan doha siang, dengan dijaloh, semua madar helai. Helana burju. Ya, Horas, kembali ke tempat. Ahani panguli. Baru Kita namarhamarang tuduh saya tuduh tabantu dua. puna suhut. Mertus ni roh sama Pak Doyo manang Kita namarhamarang kita tabantu puna suhut. Baru tuduh ate waro mertus ni roh ham. Tarlu mobil perbonan di pasogit. Terus jual. Sama. Tulu, opat, lima, onom. Sada dua, tolu, opat, lima, opat, lima. onom pitu. Onom. Dia. Usap padahal nggak usah di mana? Tulu, opat, lima, onom dope. Iya. Oh may matalo. Oke. Ima jora. Natulilo masisi. Nonomi majo. Wereng putulan na korak sikop. Siya na naman. Iya, nga, ano matulunay? Nonoman majo mang baru. Dia mo mang baru ko raja si hoping ng songon iya kabaru na. Upatupahami so nulos tohonan muna mangulos daging lang to di muna. Hatahonon nami ma. Pakak menahotang tu dia mga laka. Tusima dapotan persaulian. Perpudi di. Papitui, peon, iya. Biganay sisa, tulang. Dua naik. Nyom manda dua. Mulu Tuhan lakan. Buy dulus na pagkakian pilito. Nga. Dua naik, roson na dua i. Nyom dua naik, tulang. Sada dua, ido. Wala. So kamu dua sa. Sasa ni solumen na satu botea, satu tiga jala horas-horas. Ema tutu. Ma di berada kursi. Kursi ma anak dok parumain majalulus solongon. Jadi di hono dihita bona suhut. Rak mahodo hok simolohon anak ta. Nunga sikopan lo kamu harus masuk tuh kami akan Selamat berbahagia ma Lai itu. Saya di pasu-pasu tuhat nama perumah tangga mula. Angkiat boy tul mana masih ya dikit-dikit neneng roh. Gabe keluarga si turun di Zolo nami. Do di Zolo ni tuhat tak. Soalnya ma itu do leh. Son, buan hadiah tuh kok. Di sana itu, kami akpan itu angkat boy. Berat nak, naman dogi nak dia tak. Ayah bang nggak manguli, kakak manguli sadari on. Kami akpan itu angkat boy dogi os budi. Kakak adik-adik ton.
Iya boy asli yang muda. Boy betul lah kan itu. Apalagi sa pudata foto itu dok nggak terima di universitas. Jadi ang kiama adong basa-basa ni Tuhan. Boy lulus si mana. Madud haknya takut itu. So ni nagtulay ko. Ang giat mau gabi contoh dihami pagka-didik muna. So nito adong itining tweet yun.
ngapon ina tua-tua Matahari dawa Baru nila jauh Mangolu baini to di rohani di ronggo Jana sadaro horoku Baik matuani di tengah di rumah tanggami haholo bila eko Dina baru si matuani Hadro hamu iko diri tadormu marana nang marboru ditupahi Tuhani sahur matua ditupahi Tuhani hamuna dua sahatu sahur matua horas Molo au upung ni bapak rumah. Jadi molo patuturan maramang madua na maho. Jadi di hamu padua dinang majalu pasu-pasu pasar peok kamu. Sia joron itu hatai. Si tuan na torok mamanak sihon madok mauliate marhite pasu-pasumu. Jadi ope Lepek na pada honon namin. Atau pasu sa siyang napunta na martuay. Balik ng mga pagabit, mudalo sa duwan. Ari mo magabi, marhitay pasu-pasu na siya kuryay. Mamong gabi at kupunyan nyari. Ima sinon nami, gabi sa lahoras. Ayun, matuto. Musik. Gabi. Di pangidorohan nami, uboto na mahamong. So nga dia ma, pangilan Gabi nami. mang gabi. Pasatang ma, musiki. Iro, daga. Ulaso. Rodoa siang luar nadaoi loma dapat toko hoi tona uli lagu udah na bola susu doi nang haba-haba hubolus toi
diramoti Tuhan. Yakka ulota mulai sian nasugut saha tu tikion tua totong nama jongjongi pungata boy totong nagabe marlas niroa hita namar hula-hula namar boru lumobima di hela nami boru nami si Devi ate itat dahur taya boru paparatusakan di bagasa tikion jongjong do saluhutna peparan ni opui tugas sinaga ima nama kalasyon di parbogasommu di bagasa tikion do hela si hopingon dohot boru bere nang ibe bere si kecamatan Subul kang holo sasi boras manaka Subul marhitehon di bagasan arina uli arina liganon dina mangalap pasok-pasok padonga saripiyok kamuna siya joro ni Tuhani marhite amang pendeta nagkaningan nagabe si dohonon nami hula-hula muna saluhukna Tuhamu hela dohto buru pakai hamuma nagabe hatani Tuhani nagabe i bohal muna ina medalani parnomatang gomuna wakatiki namang iut unang hela unang boru tangasauk kamuna hamalomu tangasauk kamuna parbinotoammu alai tangasauk kamuma Tuhan di jolomuna alani dengan doa sini rohani Tuhani do ubahen nagabe boy tapok saluhukna nata sakkapi lumobi nan sakkapan ni rohamu marhitehoni nagabe si dohonon nami Tuhamuna di bagasan tikion dilas ni rohatta dilas ni rohani peparan lepuito ke sinaga di parno matang gaum muna donon naimat tung sama padohan ni nama tuba laklak tuba sikorung ma hamuna dua dongam muma atong sa madua sahat tu namar nini sahat tu namar nono horbon itu ke sinaga do di pabara di balua manangah hape akan ulah muna mangi dia pihamu akan mangulak kasih ulaun dijabu pihamu tung naso jadi marmara na mangulak kasih ulau pe tung naso jadi manang mahua asa sahat tung seulu sahat tu botian di Tikaras upasa taiman nongan dalan ni tanyang nami perhitian ni pasu-pasun sahat matong hamuna na dua gabian hita saluhukna jala horas soras hatakon hatataban di hita marang-marang gip nepot-neputa oh itu Lipi oh memang tertibur ho tidak denung sahat to ditugas pemerintah ho tu warno iman apa boleh ngotoro napa jupak kita i warno na ikode ni cirigar ayo kaburu hado honwain tolo hamo isi kini dah Murusinaga doa, murusinaga doa itu hidup. Idi halak bapak oma, isubul oma latih itu dah. Jadi soalnya itu dah. Jadi ingat, au si matuamon burjuho dah, burjuho dah. Apalagi iman harus siap pudar dah. Ikon maloho mangaju si matuam, maloho mangaju ibotong. Edam. Dah itu dah soalnya itu pesan nami mereka sinaga, lumawi hami. Na di hutan. Kami matataan no penudun. Ison, pagitubo di supul. Jadi manang hafian non, iko kami na natinggil laho fasingot toko dito ra. Unang ipay laho kami akka bapak mereka sinaga na adong di supul do na iso. Da ito ra. So ni manang pesan na. Nakani nga gajang wirok ko ni mana tawi. Walo kami nang polawe gudang dohonon nambe ngasian kilometer 5, 2 kilometer nomon. Sude do na adong kilometer onomon 2 kilometer 5 da itu dah jala pas do aku tu da itu dah pos jala ingot hatani pendetai dah jala burju ono mai jala homo si guru agama ho da itu dah ala guru agama jadi ikon peopo mu di sudi da itu dah di soni ma do hon nami tu ibu toko do fahop ku bawa ate asa tu belak lak mana tu sikur dulu ibu batua tu anak mau tu baru dong amo mau tetap sahur batua si monang-monang mata bedong mak malate Ose Kabupaten Dairi beda manggodong ditugasin naga ya mang asal pasat kami holos nami
puta tonga sinagai anak di toga sinaga na utar balikai si raja bonor mai anak nasihat kali si raja peratus mai anak si pai duai si raja uduk siap berdana
masailas roha sadarion bagak ulaunon dapat songondot na tua-tua horboni-boniaren na di babara di balua sudah ka dana dang marmara tua-tua sudah merlasin roha jadi di bagasal sini rohai totu tubuh ma pasu-pasu roka pasu-pasu nauli nadenggan di hari pernikahan ni baru niba molo secara pribadi baru niba alai sena tua-tua haroro niba di palatikyon jadi nuaing pe baru di bagasat tikyon hatan tepe do sido honokku dos marohamuna hanak kiningan ngamadokata karaja akahula-hula jadi nuaing pe kami sena tua-tua perpudi paima satu tulang tasi jalo upat tulang asadapo ma songondot na tua-tua atur hadukka ma patugu-tugu lobu sauru mahang matua patugu-tugu pahopu si monang-monang ma da baru depi dohot raja si Hombing mulai ate ma asa wapeo nulus Ya, baik. Palu gedang na, cakol. Ini ibotom, usuku duanggi, edi dia duanggi ko sikola niku do tuinang do tuanang, sikola do penuain minna amang do hotinang, ala yanggi maulati matadok tutuhani sudah dengan lagu gota, dapat tanggiku nasilaka ni roham danggida, sanggiak matong kita bay tuhan di hobisu, au molo hubereng anggi nama juda si matuamon, ikut apa mamay nomu kemajuan roho marga si Hombing danggida asaburu ni raja ho asalam sangap todok tau danggida alo lasur hakku marhaso ho takko nunga be tabba dongan nami dinalamang uloy todok tau di molo au danggi wala naudo naro pinopar ni kakak munahinan apala si matuakku ma akang munahinan di mola dong ulon ni todok taon ikorak mahita danggi manguloida aurang puya soro mola dong ulon ni todok taon danggi da setibu maho gabe tuan anak maho tuba boru jujuluan nario danggi da tuang ginamion baik kamu maju manggodang naho partusi asa huliaka arang-arang dairi ninna baik kamu maju amang Ya, palu gedang na.
Tay pasaribu romahamu tulang los mangiu tulang narobon nami rajai si Hoping los mangiu madi rajai pamupus nami si Anipar bona tulang bona nyari nami huta barat nang hula-hula na marhamrang dok hula-hula na poso saudura mahamu tulang molotungpe rajai raja pasaribu di jolo mangihut dia ka rajai pangiduan nami email pangiduan nami janami saudura mahamuna o itokku na pagjulo tu horo do konon nami hata tung masailas do rohanami le badebi simatuam pasaribu ihalaso kodo pakso ni berenamion do simatuam mana man do konon la sia rohanami hubere kami do dilas ni roham atong le do ito hasian molo peteng songonopak jong nami di pinopak ni simatuam di pinopak ni bapakmu itom laim idam do tulang ta gajai makasih Hoping isot do saunake do hula-hula nami dia kana maktino do atong do konon nami ma tuho lai do ito ang dia ma di pakso ni ibebere namion dabo ma akasilas ni karoha diho. Atong dokonon nami matamiang tuho, asa adoga titi ma tugu-tugu ni lobu, adoga duka di atong tugu-tugu ni lobu, neng-neng malaiku do ibotokku, batugu-tugu paupu, sa mau tunamag nini, sa ma tunamag nono. Lausongonido, pete so ido tulang manon, dokonon ni tulang munoda, Debi berehasian rodo hami tulangmu, opungmu, makalason nama jalo pasu-pasu pagbagasoko. Atong di tamiang nami di ulau sadarion asa dapo madiho tubuh lak tubuh sikong tubuh anak tubuh boru maho dongata mayatong saug madua. Ima di tamiang nami atong dung dapoti martamiang dohami tulangmu asa dapo diho amadumaon asa habang lali mga laosi taon ni silalay sahali o mangula iko 10 taon do mga lang imatutunamu jadi setawima dihamu bona suhuton si Hoping do sinaga au si Hoping do namu pusau sinaga bawen ngasong ni joharo partikian jadi si dohonok kutuhamu na dua molo sian segini parada tahun sian berekan marpahopu mau tuhamuna marpahopu alai holanon buguhamu martaniang molo sian hami sude colmaon saran dosa kami solusi anggo silion pasu-pasu Tuhan do. Ingot tamu martaniang bergereja kamu. Asa nagawe dapat natalului ahan nasinak kafan ni roha. Songon hatan itu hatai nama do tutuki kamu saya na bukaun na do. Lului kamu saya na jupangan do. Atong marhite songon hatan itu hatai nama dok ima di natar surat di Filipi 4 ayat 4. Molo ingok doha muisi au ingok doa makana au hal Kristen. Ima di natar surat marlas ni roha mahamu mangihuton Yesusi. Ulahi mamadok marlas ni roha mahamu berhite di ulau tahun. Di ula-ula nami pasaribu. Sosoni do keluarga besar si Hoping. Son kami jong-jong Yusari tamahi tamadong mulai di tutuata alasan arin solku mulai tahapan rencana muna ada 3 bulan teh rencana muna harus 1 tahun dong rencana 2 tahun 2 tahun jadi na 2 tahun oma dasar lau tu sedarion artinya sedarion
hitungan jam dulat sadarion ada yang mengarungi seumur hidup. Seumur hidup berarti Tuhan yang tahu, bukan kita yang tahu. Ada si dohon nami baru do diohela sudina ke natraston mengidotangi yang tua mata di bata asang giat sudia ka pinasit namuna mengarungi keluarga dabu akan udinaringgan cuma dihamu anak dok boru saya tok kami pena iton Emma mai tujuh salma tua tujuan neron si monang melati raja nami Joloma madok melihat itu kita tutuhani ala dingkat daulat to satu tikion ida tutu diho bere depi nga tutu borhat kita tu bagas coroi imana ma masuk hampa dua si dohonok ku sotik do tuho depi burjuho marsima tua burjuho marang di boru burjuho markakak mareda marsajo mamu hoping do berekon sada marohamuna aha penani pidar sitani rohamuna saya terkabul doi batuani unak parsuma tipo sekolahna unang hitam hami mauren non disi dohonokku marsia jok kamu danang ima dohonokku do sioping mulia tema di tuhatta mulia tinang di kita saluhukna sahak ma tuhami tulangmu pasaribu saluhuk nama hami si raja nai berboras sahak tunai marata buru bere dohok di bebere dang hapalang las ni rohanami di bagasas sadarion marulupulup nang todinami di hoito di haroronami tulangmu marga pasaribu torop tuhani emak torok nami di torok naminya nito lak kapal pebudo si dungdungot alai do pinatar pahami dilas ni rohanami itu tung songot dia pinakingan sinduan di tangan nami di haroro nami nang sah di bogornya lama muna ima songot podo mamu podoman itu doh batalmu bakor pun hinauli mai itu tuk donian paduk di pamangan nami ala si zaman di tangan nami dangadong anggia mai itu tujuluan nyarion saya di pasu-pasu tuhak kita saluhukna lubi sian inon budu betan patu paham las di partikianon patu pahami do songon tulang hami saluhukna marga pasari tuk songot dia be anon patu pahami dung salpu hatanami hupasahatami tuhamu tu bonani hasukuton ala sapardela do hami do akafuna funamu unang nilaina bereng itu haroro nami pasaribu besar parroha kamu sadado sido honokku itu tuho jumolo depi hatapoda sido honokku tuho jalabaga serima sindua bunga di samping ni tangga jala batu paun sahak tu namar nunga dibuka homar rumah tangga burjuma homar simaduga burjumar natoras burjumar haha sangat hami akka tulang lumabi mati homo amang hoping sidohonon nabi tuho hata soso rumah bertingkat pakai talang diikat dengan tali ire nang peho anak ni tulang jelas maho ibe berenan uboto hami do partuturata alai dang nagabi sudi giling nani si kopi hatani nama tu ada nama dokon pakak main nahotang tusi hamu bangalaka berekku bawa do berekku guru tusi mahamu Emma tutu. Atani nama tua ada madok tua lak tua sikoro di dulu di purbatua. Tua anak mahamu tua bor. Donga mumai saur matua. Emma tutu. Tu bonani hasu huton marga si hopik. Untu mau enang mersi matua. Untu hodo umaroma. Saudari ho si hoping.
Gabi mahoy nang tuganana kasalasruan si kono. Aju mo law inang marparumain. Wala dong pahopo. Song ni na malas ni ruhak. Ape ikosongonaw man yan si madomo sanga di pamuli pahopo na. Ima pangido at tutuhan ni inang. Gabi mahoy nang tupahopo si hobingon. Itadang ni hoy nang idokonod do tuawopong. Dia dalam nopung wow. Si hoping doho. Si hoping dia doho roho nalilu doho niku. Na perum daw tumigot do konom niku. Tang masa si hoping tu si hoping maropung dah bah. Niku. Si mahorang yalu si wow. Ye ngagabi maho amang. Karanak merbur maho doho tau pukida mangga. Asala serohanyo. Inang na tua-tua. Kita patugu-tugu pahopo. Mula dong dok kageleng muna inang. Hariar kamu masih matua munang. Hariar terus. Dudui geleng ni. Pusa terus. Ang kohodo mamusa dang tolak. Iko pahopo na ido mamusa imana asa tolak. Ido kan? Las maruham day nang datung song nipian non. Aroro nami las maruhan iday nang dan. Buat do salimu inang asalas sa muda dua. Dong amugabi o salimto. Asa mekkel hamuda do pereng jauh. Las maruhan day nang dan. Asa bako na makalto dulu na magubiyan. Saya tami na majalo tugadana di hamu na mangalayan. Namalo nami. Maloro honia sa tuba maloro sa di utanamion. Om mahami pinupag ni upui gugu tatia bulan ng pasatang iyang. Tu berenami do ibe berenami. Adong edenami na madok. Adong sada di nejulu. Dukabi siyan non. Dapat ton unang taglalap. Ingot damang pade kita na ile kami benon. Dapat ton namang. Ya, bawa tidak, jangan dulu. Adong masarana jono tahe opui rajana terbarita paduku nandi nabi sudoi jana paduku nandi hata partahi jana na utusan doi jana na lapas dong anggo marroha nasihian hutani pembahe bukti manorma di doko warna siacur mula-mula doi jana siacur mula jadi partonggoan di optik natahe kami dohon tu mula jadi tuang napena termaritai di pintu pasur pintu nang dai-dai asik musero nang parang kirang-kirang nai asik musero mari dian di heranai ai modu masau maoni angke boni ma akai natai aos dieng kena tu mata di buali asal dia kabe dari ulai dari tadi hutani pangkahe tarbari masa rodiri
kapitan. Wah. La ba ba ba. La ba ba ba. La ba ba ba. La ba ba ba. Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una pocha de gracia pa' mi patilla, arriba y arriba, y arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré, buah. La ba ba ba, la ba ba ba. Oro aso digoki dia ka hula-hula sa pangalian na puro di hamuna aso lubi ni Asia 1000 partikiano pe pasatami ma dopa kamamang baru nami Raja Sihoping. Gabi jala horas tulang. Mengaso maju kamu tulang sa pasatami wakka hula-hula nami makka apara sidonim. Tulang nami purba. Mangido kami Raja Namido akan tulang na burju. Alhamdulillah non papuho berem martongani bagas. Jadi molope tukon no panik kopi las maroham tulang nami. Sidok boti so hal pangiduan nami. Gabi. Songonima dihamu tulang nami toga torok. Tulang nami toga torok. Lo songonima tulang nami simamora. Lo songoni musema
bona tulang ngami hula-hula na maranggi si mamora lau si hupa muse tulang nami hula-hula na poso tebunan ihu mamuse bonani hari nami si mamora raja nami molo hami niam marpangidoan sehali masuk mahamu nahugora hami i menghemat tiki akar raja nami sidok putih hami dihamu raja ni huda tulang nami doh raja ni huda ula nami Justru hatta jadi ma parjolo mulai hata atau hubo to patahatom nikon nga jadi song ni mainang nata majo gajang na ikut kono mudor hata dag gabe torhami jo parjolo baik kamu jo pala saurik Ido tutu mau lihat mari Tuhan mau lihat mari ida kuluk bau kudison gimana kaning nama jalo lima pasu-pasu parma tanggaon lima siap bagas joron Tuhani jadi eda mau lihat mator Tuhani tiur sudi dala labok do sedarion arina tiuri jadi di hamuna hami seto katorok ima omak ni amang baon opunguna mahami jadi bahami seto katorok banggia matong di hamuna dua papunami di pas-pas Tuhan anak kaning udah tuh hamuna dua biok pamume di bagasar hamuna agia matotong di pas-pas Tuhan para matang kaum mundanenang nang di papunami song-songan ni manang dedakku totong ma edah di pas-pas Tuhan mahamu totong ma sederu hamuna tuluanon tulul taruan tuk songan ni penon tipi ulos na pasata itu hamu yung tipis pe siya hapal meda pinasuna jadi songon hata ni pas madhonokku pakka hotang tusihaw mangalakka tusi malapotan akka pasamotan ador haduk kamay na togu-togu ni lobu sa ormatua may dak kudohopakku hamu sa luhuk na pinoparina buruk kunahinan say mau patogu-togu pahop tutunat tulang inggir-inggir man na gosta-gosta say tubu mahamu mangiring-iring anak uhut tubuan anak tubapor tutu martabata balas ni roha di hamuna terlimu bima di nong marhatohoton yon berenamion si nomor 2 dahete nomor 2 martua maholay dah to ito pajangumur ma di hamu pepek tarima tua mahamu say mamasuk-masuk matuhat tamarhiti katang yang nami tu akatikineng ro jadi lihat Tuhan akasilas ni roha dia kapahupun nami pasu-pasu ni tuhata dohonon nami masuk dan di tua si monang-monang nama angin kok dakaning asa bonani puli di dolo sita bongan di situ siamu mangalak kasedapot makadalan ni nauli doho akan dalan ni si harongan tutu kau ni masih kami coba torok Molo haro namin perjolison tulang ni bapakmu tulang ni pungmu siya nang gim hula-hula ni Elisa hula-hula ni Bengun esok habis di kadungain tulang alay sonod dok kabere molo tuk pesel merburi tolu halimangan mga patalimangan las maram artina opa partuturani ali ko haro namin siya dema hol sak kami do sudi surham tulang simolo tuk pesel baik kami alay opa haro namin balas maram da boruda jadi boleh tak kaberete jadi belok kemahatata nah anggana jadi sonon molo ha mi saddu tanami boto holo saddu tanami akoddo tulang mi soddo ba jadi maksud tu sila den soddo to opung pe maon molo kaulon dak kang ikod sod baka do hoti hamuna sa regasin sa mesteda kemulkan soni ido hoti hami do tulang orang naman abay naman ito dalay na keluarga besar si Hobin boru bere do ibere ang giyak matong tutik kinareng ro lay huingot do las roham ro ito foto tu jauh nami lay ito wo babol lau tu Jerman asas onna tewuan non parmasukmu baru mudalay na muka huingot dini berarti holong lo roham Tuhan teride do ibu si sorana teride do hau si perbuin alai yuk na tua Nay ito dang piga si Rukas na tumambor di Bonana dang piga jol masaut tulus na sinaka ni Rohana or sa tulus na sinaka mangulu
manguli para bere namion. Ang giya matong dungan na gabi, boru sinaga na pinili ni bere namion. Jadi na uro dava lay tuari na nengro ingok mahata ni babatuay para komiti. Ang waulo babatuon se tiwa umastada doton. Tu komit tu do nyan babatuan nyan ngati umastada ka. Jadi botot do manang sungod dia au mangulan-ulan di marga Simamora boru bere se tidak do liar wakku. Dalay na. Jadi tuari na nengro ang giya matong dabo na niluduan mo, jupang manasinara muna, tuwa katiki-tiki na nengro. Diho, bere, amo na dua. Ingok ma, poda ni sule, ya. Poda ni padita na kining. Do aka huda-huda marga sinaga, do ngamu saur matua mo. Pesakku tuho, pajuruho ko anak ni raja, pajuruho ko ito, paupu boru ni raja. Asa marsangat na tutuam, marsangat sinaga, marsangat siopik. Mandar na pinakemi, molo mangul, marpesta sioping, apehom may, dia barami. Alay molo marga sinaga no marpesta, abi unosom may digoting mi. Asa tadaho mangulan, ulan ni marga sinaga. So ni matu donok kuramang na, atong donok kumasong nilot ni siluban, makuling mataganing, awana do palu-paluna. So kanot tao ni, ato mahamu mangabing-abing, anak mabuha-baju muna, baru masipay dua. Matututulak. So lima sinonok ko, walate. Tinggan di basana, au mulai nak kanik ku bereng, siya gereja sa kadario, nang adong nahuang. Puji Tuhan. Mudah-mudahan parpas-pasu mas di diamu itu do onok kudo suamuna. Pajang mau murmuna itu do lai lao pao sudi aka nyon burukon do helakon. Ade ima siakam diho guru do hela dan gudam sama do guru 17 tahun aku guru karupa do selatu amo bolu guru werakan SPG do guru do presiden au be guru sedep. Jadi sarupa do nakaningani siapa yang menjadi guru pasti diberkati anaknya. Yakinlah kalian. Dan puji Tuhan, saya minta berdoalah kepada Tuhan Yesus bahwa Tuhan Yesus yang memberi semua berkat. Tidak ada selain itu ya. Kalau gudang dohono kolan itu. Tubuh mah hariara di tonga-tonga di huta. Tubuh anak mah boru kuna dua. Gabi dong kamu sarma tu ada itu ada. Tutu. Cuma di 10 biji cuma 10 lalu. Sudah hata nauli hata naringkan nakan dari pasar ulah-ulah. Sehingga Tuhan memberkati. Tutulak. Ibas mapahap punami, lama jalo, ulos sakoton, sakko madihon nauli, sakko manaringgan, sakko nang hagabion. Amang namaro. Naim pasaton nami ulos sakoton tumap punamion. Pasaton berkata kotor, roh tabi do hula-hula ni na maramarangi bedang mamusinda akan tawui.
akan raja ni tulang nami do hula-hula nami. Gabe. Sudah kita borat akan pinopari. Dilalok kido ang kapanatapan. Amang namalaw nami bedamang studio, las padom mo nakasahatan. Bahan Mang Bad. So kanima dia mulaw nami manang tulang nami berubah. Rak mahamudo tulang ta. Siobing ima tulang bau nami. Romahamu aka tulang. Na amang puro nami tungkol dia pada ditikyon. Di natapaho punguhon ima di las ni rohata, las ni rohamuna ima marhite di namajalo pasu-pasu perdonga saripion pere nami do puro nami siapa kasdoron itu hatta marhite naposonay. Kami betutu martangiang ma tutuhata na martua de bata wakatikinan ng ro. Asa ang kiat gabi rumatang kasilas ni ro haon di arupata tarumumima di arupan di tuhata na martua de bata. Jala marhitay di haroro nami
Dison, aka tulang muna, bere. Purba boru bere ng ibebere. Nunga tulas rohan nami. Dilasin rohan nami iwo kami do ima ulos na gadyang sito rabu. Asa gadyang matutu barita gabi, gadyang matutu barita horas. Torok matutu aka pinoparmuna tu akati kineng ro marhidi di akatanging nami tu sata nomor 2 di bata. Matutu tulak. Marhidei asalas tum tutu tu akati kineng ro molo petung. Jaka urus na hupasa tami tipis do hafal na. Sai mamita mamasu ma tuata nomor 2 di bata. Sai lam tu hipas na mahamu tu akatiki nanengro. Matutu tulak. Asa saur-saurun nami masuk padok ya kana matua. Asa emis na batua manu parlingko manisi boro amat tadi batado sio tua luhut nama hitao di parorot. Matutu. Asa bisar manu matani hari sana bestara polta mabula sia dasudlutan. Asi marohan tuata nomor 2 di bata. Saya situ bani anak nomor batahi do boru si buru jabulan. Matutu tulak. Sa solu sama tu batian nunga saha di pasar tawa ka ada nagok tu hanya ka hula-hula muna do aka horong yakan dia bala di tikyon asima rohani tu hatta nomor 2 di bata gabi mahamu tutu tu aka tikeno jala horas-horas. Matutu tulak. Do penunga hupasa atabe sian hanya ka tulang marga purba do hupasa atabe matu hamu marga shopping gabi majala horas. Dia muna keluarga besar warga si Hobbing. Rohami sianon tulang bangitong warga si Hobbing. Oh, lo tulang ini. ini. Maro pertuturan. Duduk ni medo gabena. Dia muna parjolo marorok kudia muna. Na tua-tua ni nama ulio nate. Oh, lo tulang. Ubereng ulaut ta sederion tung tiur hiedo. Asido rani Tuhan. Dangarong ubereng narusu tiur nang ari. Sonatan nama tua silala murukul kina tu silala toba sude dang arong na marugutungut tuk sude do maras rawa alani kumoto hamido materi nama ulau tahun jelas tu kan jadi mangido mahami son siak hula siang macam batu hatta diamu tiuri pasarian pepeng sor batuamu bairing-iring poparat munon menang poparat tahun kita baitu ada mau kada di pasarian dohoron masongon hataris dua asa bitang manaru berisin na di dolo di purbatua dihamuna saluh dihamuna na tua ni neon nama rasonon di pinoparmuna anak riris boru torop dongan nama sarumatua Matutu tulak. jadi di pengantin dohoron nami ma nakingan di jaluamu pasu-pasu pardong saripion siap baga soro itu hatta merihutun na pesona poloso kami mangido dihamuna ima sulu dihamu dinagulap tukot dinaladit katan itu hatta nakingan na di jalawamu siap baga soro itu hattai songon peruman di rumah tangga molo na rumah tangga do alang aparjulu kami dangarong natamat dangarong song sikolaon natamat silalu belajar do sudi bolo nama rumah tanggaon bola non nama dos roha artinya idokon bawa song non bola rapi laksong dinan song non manyan asa unang dapat akka perselisian jadi arong do hatani nama dua madokon asa dapat sederejat lulusan nama rumah tangga tikoin na bulung di zior utikwad do bulung di bane-bane unang saya jujur hata tikos ikonu tikos do mardame-dame Matutu. alani dison hami rosongan tulang mangihut di gokondo jojo muna di ulaon sederion dua kami songon ulus nagajang manang setorok rabu alai hami rumah dokoni alai bangiron nami tuhan mo so dia biwa kami ulus selamat dapat kamu setungarong mariau manarita las marohani badan las manang rani todi alana molo uluson nabuido tu horom una buhape argana Paima marulupulup todiki. Paima ma. Ole.
maksudnya kadang-kadang ah. Pasu-pasu hamio
ima tulang mangihut. Akaraja nami molo petu rohami nomor seber pakamu. Tungpe hola jari-jari 10 ba 10 sari si majujung. Las marohamu tulang do tamu kena tulang. Iya tutu. Ay lang di di hata ni na tua-tua. Dak sudah purung lang sasaku kami pedia. Dak sudah rohami marsoba. Tuhamu tulang do akan tulang nami do reja nami selukna. Alani si patu paun dan susah dia. Atur hamu beri sambu tulang. Amang pade nami. Gabi amang gabi. Neng borat nami marsoba tu reja ni hula-hula nami do tulang nami. Bain amang godang naho partisi. Ino borha mahita asata soba makka hula hulai. Una lala di arta porti mio sobinotto marju koluo sai manatta tu kicam tu sabulo namanotto hasana ngadiho. Jadi madok sao ti kata mo lahat itu siobing amang boru bere do
saluna. Gaya betul lang, gaya. Tung denggado di bek kamu akamang boru. Ulau non. Takas duhu berek kami. Hinalabok ni ulau non. Dengkas saluhuna di bek kamu na. Si hoping boru bere dohoi bebere. Kajang mangurmuna kang boru tujuan nyaron. Asa sa. Kau natani situ itu marono kutamu. Palitang mapagabe tumudalo si beturuan. Ari muno agabe sude jalan mas paroloan. Song ni mari botokku do laiku. Isar do bereng hamu naleh. Do itu marasi roha. Jale iru na tapangilo. Dan gogo muna ito. Gogo ni tuwa do na mangaramuti hamu. Dame na sumuru saluna dulaw to. Posdor hanam tujulan yarong. Nunga dito ko kelengu dua. Marasi roha kami. Memang natau nilang doho tau itora. Torang goroku. Alai di borukon boru sinaga doho bereku doho mau sederio. Ba nako maparsaulian, nako mapanggabian, pahorasan, penggeng maho ito saharon ni sahur matua. Matutu telah. Ata ni situ tu maronok ko tuho. Ador haduk kamay togu-togu ni lobu. Ador hatiti may togu-togu ni horbo. Sai penggeng sahur matua mah itu patogu-togu pahopu. Saha matu nomor ini, saha matu nomor nono. Matutu. Suang-suang nima begitu juga kepada pengantin. Kata dari dua menjadi satu. Hari ini hari bahagia paling kita bahagiakan sukacita. Karena memang benar-benar dikasih Tuhan berkat yang berlimpah untuk satu keluarga. Menjadi satu ide, satu pikiran, satu jiwa. Yakin dan percaya, Tuhan akan menyertai kalian, menopang hidup kalian. Roh Kudus memberikan kekuatan semangat. Ingat firman Tuhan. Yeremia 17 ayat 7. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang mengaruh harapannya kepada Yesus. Andalkan Tuhan. Berharap kepada Yesus. Supaya benar-benar keluarga ini besar di dalam si Hombing Sinaga, begitu juga di kami seluruhnya. Jadi song-song nima itu goruku, do bereku, ulos. Oma ulos di timaraku. Di son turun si gota muna. Amuna dua. Di son tungguranggo garis-garisnya. Pos dorohaku, maribu-ribu, ma pastarian, tujuan daron, asimar tata, ditangi omailek-elek kami, saya sirur manilubla muna. Tabani ng orang tujuan daron. Matutu telah. Gajang mauloson. Gajang ma umur muna tujuan daron. Sala penggeng mahmu saharon niya sahar matua. Song ni magurang rabuna. Song ni magurang ni pinokpar muna tujuan saha ma paso-paso itu hata Tuhan muna tujuan daron. So natan situ itu maronok ko Tuhan muna bere. Tu mahariara di dulu ni perbatua. Pinita ni ulau tau. Ditanya ngami saluhuna. Saya tu mari yang mana nama sangat. Do boru nama tua. Matutu. Suti do nagduk ko kaka le. Odo bisa di babakku. Maras ni rohama mulare ka. Asa gajang umur mano. Ipa pasutuan mah muda ka le. Asa sen asa pengging sarmatu ada ka le. Asa marana boru-boru. Atau tanya kamu babakku nomor saiton. Asa boi sehat. Gabi mah. Taraman. Pinatiko dito po ni Tabian. Turiya umijur mga dudingon-gonu. Aban ng ngorong. Tusima na pudampotan. Jala di parorot Tuhan. Matutu telah. Sasa di solumay saha matugatian. Saha matutigaras. Nunga saha ulos non sa matuot Tuhamu. Di Panginoon namin. Di pasipas mahamu. Saha matupangaybayan. Saha matuparhorasan. Matutu. Jadi pangiruhan musik kami tuho itu. Jadi permusik kami para turun nami nama bere namion, do boru namion, jolo ngiri-ngiri kami di jolo sude asa untuk kami. Baik kamu mah nahobar tu si. Gabi. Hey! Lihat kon. Setia
colong Dina sonanga Alani ale Tuhan Tarbai nau sona Sobat di colong Dina sonanga Alani ale Tuhan Tarbai nau sona Sobat di colong Dina sonanga Sahat di solu Sai sahata Datu koteka Horas kita mangolu Sai sahata Kupar horas ada horas lo Horas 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 matutu Dina lo mojo Hopengan dina Horas Sabornio. Acara ini dipersembahkan oleh Ani Musik. Terima kasih. Laki nongin na to orang ko rin siya, takot na sila yung